Ffrâm Galonnau. Bydd angen. Cardiau patrymog. Pensil. Siswrn. Cerdyn gwyn. Tap dwy-ochrog. Llythrennau crefftio pren. A ffrâm focs. Plygu cerdyn patrymog. Tynnu llun, siâp hanner calon ar y cerdyn gyda pensil. Torri'r siâp allan gyda siswrn. Agor y siâp i greu calon. Plygu cerdyn patrymog gwahanol. Tynnu llun, siâp hanner calon llai i greu calon llai. Glynu'r galon fach i'r galon fawr gyda'r tap dwy-ochrog. Ailadrodd. Glynu'r calonau i'r cerdyn gwyn gyda'r tap dwy-ochrog. Glynu'r llythrennau crefftio pren i'r cerdyn gwyn i greu neges. Rhoi'r cerdyn mewn ffrâm focs. Ffrâm Galonnau. Dydd Santes Dwynwen Hapus.